sa vait olid. Pane mu koolil oma raha siia. Oh, kes on tublid. Jaa, tšau, tšau. No tere hommikust, Killu! Kus läheb? Hommik! Kas sa kirjutsid selle kirjand ära, mille sa võidi mulle tänaseks tooma, jah? Ma unustin ära, palun vabandust! Ma teen selle homme, mul oli eile väga kiire, ma tegin vanaemale süüa ja venna ratast remontisin ja tegin veel teise asju. Ei, Villu. Aga sa tead väga hästi, et sa ei lase minu kirjand ei tule. Tead küll, mida sa tähendab. Palun ei, ma kardan kiit... Noh, Villu, nüüd on lood siuksed. Ma jätan su nii kauaks siia, kuni mu kirjand kirjutatud saab. Eks ole? Ma tulen vaatan õhtul järgi ja kui sul pole midagi tehtud, siis näed. Kivi kotti! Hallo. Tere, direktor Tiit. Tahtsin teile öelda, et Rasmus on jälle koolis. Okei, ma tegelen sellega. Sa vaid, eh? Kui torbik. Miks sa pead nii üld? Ma ei saa aru. Ma olen ei pööra ainult sinu ümber. Kas su vanemad ei ole siin kasvatanud? Sa tuleb mulle kommeid õpetama või? Ma ei tea, aga... Psst, kuule, pika. Tahate kuulda, kuidas ma hommikul Villu kappi panin? Rasmus, ole vait! See ei ole täpselt üldse minu asi, et sa arvad, et sa oled mingi selline kooli jalgpalli koondise staar. Kõikile kihtivad samad reeglid. Ja sul on kirjad ka esitamata. Kuule, ära sega, mul on lugu pooleli. Anne. Props on arvud. Ma nägin kõike, tule minuga! Mida? See mõttes ma poistega söön või? Tule minuga! Kuule, Peeter, thanks, et sa mõttes saaks õppes ära pääsid. Ma olen päris kõik täna. No problem. Oh, aga te olete kuulnud sellest uuest elukust. Seks või Itaalias. Ta on mingi sugulased on siit Eestimaad, seega oskab nagu eesti keelt. Ta mingi räägitakse, et oskab vaata 4 keelt ja 5 milli. Ja noh, ta näitab. Tšekk. Ta on mainit seal. Kule, Itaalia, babes. Lähen pärast jookat vaatma. Oh, ta on üll. Väga ohvatlev pakkumine, aga ma olen sinu kaus.
Ma olen sinu kohta igasuguseid jutte kuulnud, Rasmus, ja ma ei taha ennast seostada sinusuguste kiusajatega. Kui sa oleksid korralikum, siis võib olla, aga sa ei muutu nii kui nii. Sa ei muutu nii kui nii. Sind ma just näha tahtsingi. Ma kuulsin, et teil oli selle direktori onuga mõningaid probleeme. Lahendasite olukorra professionaalselt. Ma ei taha sellistest äppardustest enam mitte midagi kuulda. Ja ei, ma luban, te ei kuule sellises. Väga suured sõnad. Sest ma lõpetan teie jaoks tööd. Sa tead väga hästi, et sellest ärist nii lihtsalt ei lahkuta. Eriti peale seda, mida ma kõike sinu heaks teinud olen. Ma teen, mida ma tahan, sa ei käsuta mind. Ma matan su liiva keldri alla maha lihtsalt. Ma salvestasin te kõike, kui te kavatsete mul kas või juukse karvagi puudutada. Te olete luksus pangi. Villu, mida sa teed siin? Ma tulin Antonedale külla. Ta lasi mind kapist välja ja siis ma parandasin ta ratta ära, et tegin kodused töid ja siis ma natuke mängisin ta väikese vennaga ka ja et oleme nagu koos või?